Ju ju patturu turu, Chakma Reporter-ot arokkola bekkunore welcome. Tripura Rajyo Chakma Samajik Porishodor sikke habideng Aniruddha Chakmar arrestor video ar photo pa oye. Biswajit Saha nange ekjone Facebook-ot share gocche ar Sendon Potrika-yo report gocche. Sendon Potrika report-tanot lekkede, Aniruddha Chakma 24 lakh tenga mari dinei sagorittun o pela heye, ar se porjonto ainottun baji no pallo. Aniruddha Chakmare hitte arrest gocchon, siyanor details janibatte gelle hiller Chakma Reporter-or report-tan arokkola suni pariba. Ju ju patturu turu, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Ekkan breaking news age, ei sen hobatte mui toma mujunge ecchong. Hoboran olode Tripurattun. Chakma Reporter-ore ecche Kanchanpurottun janiyonne Aniruddha Chakmare 24 lakh NREGA tenga mari dena case-anot Kanchanpur thanar police-une gelle redot arrest gocchon. Ar tare ecche court-ot police-une produce gocchonnoi. Court-e tare bail no de ar police custody-t interrogation guribatte padeye. Agedi North Tripura district-or session court-ottun te pre-arrest bail seye. 29 November 2024 tarigot district ar session judge-e tare bail no de. Public prosecutor bo hoyede Aniruddha Chakmare Dasda block-or NREGA scheme-or technical assistant ijebe posting diye oye. Se somoyot balokkani construction ham gora oye ar Aniruddha Chakma implementing officer elo. Tripura sorkare audit gurinei ar se porendi Kanchanpur elakar sub divisional magistrate-or tinjonne enquiry team-e enquiry gurinei peyonne Aniruddha Chakma 24,01,080 NREGA tenga mari heye ar nijor pocket-ot boreye. Se audit ar enquiry report-or base gurinei Dasda block-or BDO bo ekkan FIR file gocche. 12 October 2024-ot Kanchanpur police-une Aniruddha Chakmar biruddhe Indian Penal Code-or section 409 jiyenor punishment jabojibon jail ar Prevention of Corruption Act-or section 13 under-e register gocchon. North Tripura district-or session judge-o hoyede, prima facie it was found that the accused had defalcated that amount. Sen Changmanni olode sele dega jai Aniruddha Chakma 24 lakh NREGA tenga mari diye. Bail deny gorana porediyo Aniruddha Chakma bere bere public meeting gocche, gelle redot police-une tare arrest gocchon. Aniruddha Chakma Tripura Rajyo Samajik Porishodor sikke habideng, hintu te Kanchanpur Higher Secondary School-or satro unor toilet ar hebar pani tankir je tengagun sanction oyon sigun mari di. Aniruddha Chakma Tripurar Bizu Mela Development Society-ro General Secretary. Idur honne ecche report-tan iyot sej gurim. Bekkunore arokkola juju aro patturu turu.